lapha endleleni. Ngapha ecamwa le ndawo uthengisa impundu man. Khona indawo uthengisa impundu uyafika. Apha upstairs. Njani usese lost? No, njani manzisa lost? Soweto. Ndiyafika eBhayi. Okay. Oh, okay. A week. Inde iveki bhayi. Ura. And then xa ufika kutoma hey. Sisibangwa. Yeah, kusesibangweni apha. Khake ukuyi black lena ne mindset. Onenye webi nenqayiqo ayikhuthele gqithi. Ukawune. Ukwada lo mnana lo. Nxibe ushoto ngaka lana. Hamba ngenqayi. Asukulwa. Andiyili khandithi mncim. Asukulwa. Asukulwa. Dikrenta. Okay. Sure. Money, then sawujampisa. If ever ndidlale iLotto yase-USA ndafumana 100. Yeah. Ndafumana like 100 million US dollars. Sure. And then Yeah, because izavuleka lo way. But itsale nca. and then they are converted Sure. to irand From Glagla. from 100 million US dollars kwi-Powerball. And then they are converted to irand. Uyaqonda uba zii-billions ezingakanani ezo. Damn. Yasana? Akho need uba kuzothiwa uba niyajampisa. Anijampisi. Kaloku mjini noma technical timing lokuba yena illegal money. I was telling you illegal money. First time yena uvele walo way so wavele wa defensive same time by Nizawujambisa. Nizawuthini. There's a difference between illegal money and legal money. Yabo. Even though kwayona lo legal money noba uyifumene ngelottery bazawufuna bathi tax. Okay, sikelo. Se jonga fethu tax wena. So like uta yazi kudala ndazibuza ngenyala we-lotto like mhlawumbe wine lotto like mhlawumbe just 75 million uthini like ufumana la 75 million okanye uzit. I don't think you know. Ikhona imali efuneka uyifake kwi-charity. Okay. Ingekho na charity ngomskarela 20 rand. Kadi fara lokho babulo. Ibingekho ya. BP. Khona nawo babatshintshakalayo abantu xa kufumaseka kula wekleke because KFC abasistele be2 rand. Acala 2 rand donation. Haza bulawa zamali kalo. Bangapha KFC apha eMzantsi. Damn. Bangaphi apha? Like okay apha eKhayelitsha. By 1 2 3 4. I think by 4 or 5, I'm not sure. Apha Khayelitsha. Qha. Sekhona ezinye indawo eziniye okay. Yeah, Kusekho iGooks, kusekho Masithi I'm not sure about Walanga ukhona. I think kuba ulanga enemall ngoku. Yabo like I think ayo mall phanga sisters there's something ekhoyo pha. Yabo I think kono KFC pha. Ngoba KFC amazi bezifaka. Ndawo Khona. Siphila ngaye ngalokho. I notice one. Easy access kaloku apha sibangwe ngalokho thina amanye. Thetha lo hlobo so easy access tancinca. Spetcha KFC sometimes. Yaphetha. Unaqhubeka nje. Yaphetha.
weta kubita insuku azifani exactly Grootman insuku azifani but le nobe sithethe le KFC masithi ba by 50 and then there's a culture yeah umzekelo bengeza 200 yabo like every day or KFC bakhona no 24/7 like uvula ukokoko every day like ezinye transport like imali zokhwela zibanjwa pha I think KFC bakhoya eKangwini they are more than 274 and go yabo more than 274 yabo think ngoku if ever each and every customer and it is on customers ayibet and ibet la pound KFC umbet and it is la medical ba it abona in my hood and only for call it to our KFC kari leader ngalokho Jan awuboni nix esuka ka KFC engene sibangweni sakho why andiboni there's nothing usho ja kalokho lo andiboni i-billboards or imoto or something no and when park ekuthiwa like this is sponsored by KFC and Boni okay like sikhona ihome ezilapha eKasi yabo mara andiyazi bawo hamba njani but if ever is like siyaspana abakho transparent enough for namntu ubethi 2 rand phana ibona 2 rand yam what difference ezana eKasi uyafstana namfowethu so it doesn't make any sense into bandibethe la pound it la medicine point ba it high source Bana kuba nayo mina qala sometimes kubela wena mna ndiyamqala basoze ndiyenze leyo reason being yabona like le olide la baphumelele uMamrose and mazba ufumana yazi ndothuka noba yinononle le orphanage le yo bra I can give you a lot of history ngalenda no otherwise guys welcome to Stoner Chats nayazi tachayi vela tiqe njengencoko tachayi sto hlele nobuda Grootman enkulu esisibango yawo Jan kazo nazo Grootman Tanux yabulisa Janus uthe Janus sexy that is 6 ngoku sendi so thina babekile utsho njani ubambekile ushekile in a good way god in a good way kaloku ubusexy ngokuyana ndandi hey yanthola wena yazazela ngesasikhathi but ngoku ukhona umuntu ondenze la humble yabo mazinto so sexy for him not free isibanga apa nakubamba Grootman nakubamba welcome to culture time dangipoza lami dangipoza lami ejongani and the culture like okondifikele apha kuwe la yakho fikele niphetwe le Grootman apha yonke inhlaqa en Man City ithi yajonga akunyathelo apha akunyathelo nyani kwindawo ezilapha ezimose yazo lawo yeah funa kube velka lo ikasi yabe ngophephela wona wanguthuthwana Totwana ikasi yeah but ikasi kulenga wenda indaba zabantu indaba zakho bakhona bafike silapha ikasi abekho ngenxa yo indaba zabantu indaba zabanye abantu ikasi inje ndaye bye okay wena wasegqibela wasegqibela Grootman ndaye gqibela so from eAdo cousin sister wam ndathi bye yey ndalintsifa Michael Jaykas
ndafika eKasi kuthiwa Soweto, yeah. kuthiwa Fear Plus Sure. Says. Yeah. kuzo zoyi-3 Unini unyaka? kwakudala 2006 2005 Yo. kwezaa zikhathi kuzo zoyi-3 zaKasi kwabethwa intshiza ndiqala uya kule iKasi kwabethwa intshiza ndiqale kule iKasi kwabethwa intshiza ndiqale kule iKasi zoyi-3 Ayikatshintshi nangoku. the fourth one ndaya kwaZakhele Sure. Nobathana Kuhambani kaloku khase nazo like kuhambani mhlawumbi like nani like kweqala like no akho ndinikopolayo I know but since it's like kaloku just nje like, ndiyafika sure. ndihamba nekhazini yam Ufika phi? Soweto. ndiyafika eBhayi Okay. Okay. a week Inde iveki bye. ura chayi Sure. a week I can tell you a story as a 50 in a week in Sebai. Fika ndihlaleleni Yeah. machita youngsters yabo Paulas ndingawo amachita iPaulas ajonga xa ndifikayo like xa phumayo phakumendlini enoxolo Okay. uthi rhanga iya la I think ngamakula I think kwamed pha, kwamed. udlala igame Yeah, kwamed. so sandifika mos khonje yam dodwa lapha xa ndifikayo phana yaziyo into banza kuthenga i-AA emva koko ndicele i-5 ball Yeah. ndidlala igame so like iza phana like yeah ikhona wesona escape that Eastern Cape and Western Cape there is a Difference sure. difference. Okay. When Choja go. when it comes to Eastern art so phila Okay. when is first nayo mna Okay. just Eastern Cape yangoku bangaba advanced Sure, but back then but back then Babe slow. we were much they were 5 years behind oh away. compared to us yabo the reason ndisitsho ndandla ngosuka apha ndiye ekhaya eQumrha yabo for weekends like holidays Sure. yabo Easter weekend December holidays June holidays yabo so ndaqhela life ke ngokuya pha olahlobo yabo ndandla ngobona phana kumanzi ba like la machita aphaphela iwe mnene nifestana 3 years back understand ndafika yangu Criswell I think the late Criswell may his soul rest in peace Sure. umfethu yayinguye wayine All Star and then yandim on All Star mna ndisuka apha uCriswell wayisuka eJoburg Sure. yabo and wazi amanye amajita but back then eskimini yayindim nomfethu endayaziba All Star, okay, sure. uthando uhlala phe Delft Sure. understand umfethu naye wafika so yayisiso bayi-3 abantu Banekia pasibangweni. Sure. esibangweni yabo and ke ngoku sibetha ngeza office sika not guilty Sure. yabo sibetha ngo-close back wethwala yabo so there people were like Siphi style kuhamba ne apha. yabo la machita So nifane kubo nina. ufani kubo Oh. ke ngoku nemnandi is that uCriswell usuka eJozi Wena usuke Cape Town. sisuka apha eKapa understand So at least. that's why ke ngoku ndisithi Eastern Cape back then yeah much that advanced yabo back then Eastern Cape like sasifeel like ngendlela yiyo Nezipaloni. 5 years not ipaloni that's home Phephela. no Phephela that's home Awe. but it's opportunities that like Ezazileka nephayana. Sure. which is why ama-olethu wethu namatama wethu they left Eastern Cape Bazotsho they went ngapha. to Jozi they went to Cape Town they went to PE the PE is not like a closer
based Sure. black. Understand? That's why you say kodwa iPort Elizabeth. Amangamla. And his pies and one. You understand? Amangamla. It's on the other side. But ke ngoku Oma Mthatha, Oma Qonce, Oma, it's where we all come back from. Hayi nakubamba At the la. end of the day, sonke noba ibharo ngathi ndingwase-Goksi ngwakwalanda, they have a background. Jo bekukho kovela incokelelo hlobo ndiyazi bendihleli nezinye iRotmans ba yazi amajita amanintsi like umuntu like kube nzima ugoduka. Like umuntu ubaseleke kulife walapha kuthi ngaloo nyaka ufumaniseka like kwenzeka i-low accident okanye uzithi umuntu xa kufuneka encwatyiwe yabo xa kufika kokwabo heli bobosi eli hayibo but ke ngoku lifestyle bempila apha yabo yeah For that matter, when out young, it's not that bathina, ban bahleliyo apha, who are come from the Eastern Cape, we've got things. Sure. We've got nothing, but we're surviving. bekubana to And we're surviving as much as abafethu abahlala Eastern Cape, they are surviving. Understand on out young. Qha ngokulawe like I survival lethu yeah, like siyateka. kuba uphaya cause ndiyakhumbula nami usuka kwa mna eBhayi mna ndinala mentality ba hey before ndiye Joburg before ndize Kapa before ndiye endaweni ethile yabo so ndinala mentality ba ye sathi xa ndifika kule ndawo yabo nami ndilindele bo and then xa ufika koma hey sisibangwa yeah kusesibangweni apha ke ukuyiblack lena ne-mindset Mentality yabantu. Yabo, just because and mna ndingwaseQumrha, ndingwase-King, eMngqisho komkhulu. sure You understand? Like umkhaya khulu wam and then lo oledi kube seQumrha. You understand wena fethu? kamtshwala wesalate Apha eKapa, it's all about ukuza kwabazali bezokhangela i-greener pastures. Sure. You understand? And then when abazali bezokhangela i-greener pastures, saphila pholeka mas comfort. so yasisibango Because I think fika hapa yo anifistana manje ngifika nalapha. Yabo. say minor what I Ifika feel Mariam Dinzi up high school. uyiqale kwalapha Ndize senginayo uthotwana I think nansenza uP something but it was then. You understand? And ke ngingqondo yami yayise P ezweni. ezweni kufezeka Eastern Cape. oh yeah Eastern Cape. Yabo. But mna nala must ithi like a mentality yami ngizayichange to uzenza clever and clever. Uzenza lover and lover. Uzenza skillezana and skillezana. Yabo. But there's only one thing manifestanayo is that ngizophila sure nabantu abazo understand uba where I'm coming from, who am I, and ndiphila njani nabo. If ever mhlambi I'm giving you problems, then we will deal with it. sure You understand? Out to out. Yabo, my exam still level ball. till we otherwise Eastern Cape has been 5 years behind for a longest times. awuyibelele we Atyam. Atila much. Ubone uphila duka wala machita. Utarams. ramrep sure Ngokuringwayo. P Kuthiwa ngokuringwayo. oh yeah ze elections sure Umamela ngokwezi elections bakho. yeah kuthiwa Ba Eastern Cape kuthiwa zilemon. Asukulu. andiyili khandithi mncim Asukulu. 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 dikrenta sure Uvele kuthiwa zilemon. no ndiyayiva ngoku nje buyithetha le Reason being okay yoba bavotela the same party le party. bayilwayo Baphinda ibaveze ko cutting doors. khathi ke bese siyikaka hey ibonile la video ibonile la we Wena Hey, but- wena it's a pity
ixesha lovota lenzeke so-website lapha and ixesha le-registration lifike sojike province so you had like nothing and ayenzeki le way because kuthiwa kule ndawo bulano ke kuyo urejistarishe kuyo funeka uphinda phaa kulaa ndawo because ujike wanye apho sims nayo no papa Joe back to baby no apha SD khona le ndawo Krishipa apha ecamo le ndawo uthengisa impundu man khona indawo uthengisa impundu uyafika apha upstairs njalo usese-lost no njalo manzisa-lost wasinawo uthengisa impundu nansi taku kunawo uthengisa impundu ndiyakufakela ke okay taku kunawo uthengisa impundu apha no yimata mina igqibele terrors nendwendwe elikhulu sifike nempundu kaloku tabe ndikucacisela ii-directions ndicimba uyayala ndawo yathanda ugcwala indawo apha uyanyuka so rotman kaloku asifuna uzibiza ilocation ezishushu kuthiwa i-brotel nole kaka uyazi njani eziwe kaloku ihlala imbacene yabana bakambaci singamadoda siyacetisana and bachip yes bachip nyanyan bengenayizama enyiwewe bayafumaniseka try yakhalwa ngayo lawo basenyiwewe umntanekazi yabo ngoku siphumile yabo uthi gqeyiwe apha ethi gqilewe ngoku siphumile izolo bene-down nokasedown bene-samora kaloku ngosiphumile sesamora sakupholekile kapha kupholeke phaa 2:30 yabo hayi naxoka nophaa 12:30 so hey man ebusuku yabo kuthiwa early in the morning bakukhe izothi 1 ekuseni yabo kuthiwa haya man akuphelele utywala man apha yabo so le weight imali le weight ishara yabo hey ninzi izinto endizibonileyo wena Rodman mna bencima ndiyamazo life ndade ndazekapha ubona nokuyithetha uba i-Eastern Cape mamela Rodman yazibona zaphayana zi-advanced phana bazifihlile phayana yabo ubane apha Rodman sithe sifika pha first thing sifika phana kwathiwa ngamadoda yabo sokamnandi mositomke akupholekile apha umshitha lo size kuye wadizi wabeka phansi sasheka nabantwana esilost noSims apha kukho i-Russian bear noba beziyi-4 yabo yona egqibele ngawubona i-Russian bear la way like nazi lapha ziyi-4 ezikaka apha kuthiwa sotye ezikaka ziyi-4 ezilitha akho-dash zilitha So ziyi-4 liters. 4 liters le Rodman okay noba siba yi-5 hayi niyaxoka niyaxoka noba mandithi sinoba siba yi-5 singamajita noba bantwana andiyazi ke bangaphi bona mane kungenwa like kude kucukwane zii-okapipe ngapha nangapha yava lahamba ixesha kade kwabetha aba-12 ke ngoku lo mnana wapheka khona enye webi nenqayiqa ayikhuthele egqithi ukawune ukrwada lo mnana lowo nxibe ushota ongaka lana hamba ngenqayi o-straight mate okanye hayi straight mate flat set uza because khona ezinye wezi-2 ezizilesbian apha yabo hayi mate eyi-1 ityiwe ngumjito lapha yabo so uza kumke kuzohle uthi yazitsho mama mhlanazele le-lesbian ekunika i-rights umrhwitshe ndiye umrhwitshe ninye okay no ayithethi so kubanja umngane ke ngoku le weyingenelwe yimali kwafika iteksi apha so kuzokhwela kule teksi lo mjita iye waduka noba for into engange-hour ehambe nezinye ibhalo Abantu Sims okay abuya selewish
Who's it for sweet books lawe? Hello Tita, who's it? So ngilile ke ukuyaba so usekwasa spirit. Yabo. Enele mate ithi makhwele taxini kade. Hey umjide yakhwela. Ndithi mina kwethu siyapi? Le taxi sizasithatha apha yosibeke eGugu sizabuyela ngenyawo. Uthi la mna nasibana wandima uBaptista. Bala be. Le mate. Inceda ushota ongaka. Bani bekunetha mos. Okusabetha na ngongo. Ushota ongaka lana. Ithi sanibana wari ndimi uBaptista walapha yawo. Umjito baselekile bra. Ndithi prasa buya ngenye ndisevaya. Vaya sho. Usheka wena phongadlala. Ngakavaka lokubonile la timing yaphela ibuya. Because alo kufika la live. Hello mjiko kugcwele kudrive phezu kwekhathi ebininzi nobiseze ngaphatha. Sabeka phansi, yabo. Ubeka kwethu phansi kuthiwa kwethenga unyama. Yabo xa sibuya from enyameni yabo bese sibethenge chicken chang abantwana sasibuya from le chicken chang ba okay sizo umngane uthi ulibele iraja yabo hey usifatha masimba lately lawe uthi umngane nami ulibele iraja ndithi mina nami bayicosha le raja ngalibanisa ngaba 12 1 vuliwe kwari lapha ayivuliwe lapha kwari kukunwani isinqongileyo andihana bakwenza kanone pha esamora ta itrain izaphana zake zahlala esamora yazi no yaphayana indenze lost like anake job esamora like wena Grootman like sensitive like zonke izindawo ndla ngozibona ezindabeni like is a fact like invele ndabona la ndawo like is a Cape Town like ngoma noba zinjalo ezinye indawo like bone and baba azange wayesightsee ayundi phakathi andisharp da sightsee kuthiwa kusemlonyeni wengonyama umuntu macheri ndoni Uber driver uyika la kakathi madoda ngicela nyuse imali soze Grootman khange sifikise la kaka nathi sizixela senyusa nemali no ngokusisiya Samora kanye nifikise Samora isifikisile but ithe nansi safest place ta endiyaziyo mna ndaphela apha it's either nifonela lo mjita azonithatha apha okanye ndiyazi thini mashita yabo basinyuseni imali tata yeah like time ndala la we okay afuneka ndikhole after mzafuneka ndikila ngaye busy Uber naye bantu nike number yayo like that's fast you is comes yo ayeke uza kulanduka ngesinye isibango esiya yo hayi okay ke usathi sihleli apha ke ngoku kwathi gqi abantwana abayi3 abantwana the lost yabo kwenzeka ntoni ngabo yabo ezinto zigushe i-short ezi2 yabo bayi2 bayi3 abantwana mos so 1 yabo lona wasibini uphethe ipipe yabo fika wangena naye abethemo sibaninzi abantu abala bafika bangena nabo abantwana bafika bayibamba pha baqhubule shots bazibeka yabo wathi hey one wathi satyumntu hey nikoma kwenzeka noni bra tyumntu ndim ke apha so sewonisha wonke umuntu ophambeneyo apha yabo ba unomntu lo mjita nuwam lo yabo nazo izipitchikazi ziqala uxhuthana ke kusandofika abantwana Grootman ndibuza kwakubo ke okay guys ke ngoku seyiwid ifumaneka kuthiwa neChrome iwid ifumaneka kule ndlu like ikufuphi phanga ngakagwari yabo xa sifika phayana ngutata umfundisi waseZion lekaka uthengisa iwid ngoma lost bra uthi abantwana baphethe ican uthi lo mntana phofu utata umdikoni wethu ke ufresh like utata ba fresh imana liyala na Grootman ulamnana no utata umdikoni aba fresh aba ungene phethe ican fika lekaka ifaka ifull uniform yabo ithi ifunephi sona un ready made we5 yabo nendoni apha don't bless abe time grand but weekend and then xa siqala uhamba kwathiwa no saphinda sithenge and then noma sitye ishort ezi-15 or 16 pha Russian pay boko Russian pay ngoku nibamba obhuka obhuka ngesa sikhathi sobhuka siborekile ke ngoku
man ngaske nivaye Asesivaye. Yabona ke ngoku sathi sebhoreka ke ngoku. Yangona ke ukubona benomdlaba. Hayi nihambe ehlobo. Asoze kaloku. Anihlelanga nabantu abaphambeneyo apha. Apha Cwaka. Kaloku. Sam obvious. Sam. Obvious kaloku da. Angazi no obvious uphambene. Njani ba jaba phambeneyo da? Awuzibasela uTsem kana uTsemanga.